皆さんこんにちは、カズラボチャンネルです。今日はですね、佐賀テレビさんより空撮のご依頼をいただきまして、佐賀県唐津市いろは島へお邪魔させていただきました。リディスカバリー佐賀と題しまして、昨年より始まった佐賀テレビさんのキャンペーン CM 企画なんですが、ウィズコロナ、今旅のあり方が変わろうとしているこのコロナ禍で遠方へ出かけたり旅行行ったりするのが難しくなりました。ならば身近なところで素敵なところがあるのではないかということで、もう一度ふるさと佐賀を旅してみようという企画になっています。映像をご覧いただいて旅した気分を味わっていただいてもいいですし、時期が来たら身近なところから出かけてみるのもいいんじゃないかということで始まった企画になっています。テレビの方では30秒のショート版で、佐賀テレビさんの YouTube チャンネルの方では長編の方がアップされています。そちらの方も概要欄にリンク貼ってますので、ぜひご覧ください。それからカズラボチャンネルの方ではその時の撮影の模様を少々と、今回はいろは島の空撮による絶景の映像をご覧いただきたいと思います。このキャンペーン CM はシリーズ化されますので、今後撮影してきた各箇所の絶景をカズラボチャンネルでもご紹介したいと思っています。まずはいろは島の絶景からご覧ください。いつも皆さんのご視聴ありがとうございます。いろは島に来ました。今日は撮影です。頑張ります。Wondering if thousands of miles away the sky's just as blue. It's as if I'm stuck in yesterday when I'm thinking of you. 'Cause when you have your morning coffee, I'm turning out the lights so I could dream. And when you smile through the screen, I wish you could be with me. So I lay my head to rest when the sun is rising. I'll start a brand new day when the moon is shining. I long to be with you in all the places you have been. So today I am time traveling. Da-dun-da-dun. Oh, today I am time traveling. And every time that you are closing your eyes, I will be beside you, and my heart will glide across the miles to fly right to you. 'Cause when I dive into the traffic, the echo of your voice is all I hear. I'm never tired of your laughing so far, but ever so near. So I lay my head to rest when the sun is rising. I start a brand new day when the moon is shining. I long to be with you in all the places you have been. So today I am time traveling. So today I am time traveling. So I lay my head to rest when the sun is rising.